Дайский водопад и догӀу дагахь дара тхо. Карта тӀехь иштта кхузахь юьйг гина суна иза, вроде бы. Нийса даьхкина хила деза. ЦӀе лохуш, цу тӀе догӀу дагахь ду кху тӀехь мо. Да. Ам да дац, дуьххьара даьхке деций? Со мукъа дуьххьара. Цхьа водопад лохуш, хьадогӀуш дара тхо кхузахь. Иза хьайн юкъа олу. Атта нах лела меттиг а яц. Нийса догӀий те вай аьлла, иштта шеконаш хадош хьадогӀуш. Иштта следаш ю кхузахь. Дога минералка шиша а ду. Кхузахь къаьркъан шиша ду. ТӀаккха нийса догӀучух тера ду вай. Гойгаш бу кху тӀебаьхкина. Снемаш еш. Иштта садоӀуш меттиг муха ю шуна? С видом на водопад. Стол ду, гӀанташ ду. Иштта лахахь чохь водопад ю хьагуш. Хьо маьждиг хьадоьлча вуьгу аьлла, туфлиш йо, хьа а валий. Форма а йо. Шайн дагахь рабочий форма дӀа а яьккхина, кечвеллий со в какой-то веке. ДогӀа доладелла вай. Кхетта мала бу, догӀуш догӀа а ду. ДогӀа лам тӀе чулегаш тӀулгаш а ду. ДогӀа лакхахь даккха тӀулгаш ю иза. Валлахьи, хӀу-м ца, цу бухахь дукха латта езаш ма доцу ма а суна. Хьалдолуш ду-кх тхо водопад. Дальше да, амала. Маьждиг хьадоьлчу дӀадоьлуш ду.